Wife. Wife significa esposa o mujer. Is that your wife? Is that your wife? ¿Esa es tu esposa? Married. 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 Casado. No, I'm not married. No, no estoy casado. I don't have a wife. No tengo esposa, o no tengo una esposa. I don't have a wife. Girlfriend. Girlfriend. Novia. I don't have a wife. That's my girlfriend. No tengo una esposa. Esa es mi novia. Where is your girlfriend from? Where is your girlfriend from? ¿De dónde es tu novia? She's from Brazil. She's from Brazil. Ella es de Brasil. Does your girlfriend speak English? Does your girlfriend speak English? ¿Tu novia habla inglés? Ahora quiero preguntar, ¿estás casado o estás casada? Are you married? Are you married? Alguien puede responder con decir, yes, I am married. Sí, estoy casado o casada. Husband. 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 Esposo o marido. This is my husband, Chris. This is my husband, Chris. Este es mi esposo, Chris. Quiero decir, Chris y Emily están casados. Chris y Emily. Chris and Emily are casados, married. Chris and Emily are married. Boyfriend. Boyfriend. Novio. Antes aprendimos girlfriend, ahora boyfriend. Do you have a boyfriend? ¿Tienes novio? Yes, I do. Yes, I do. Sí, sí tengo. Single. Single. Soltero o soltera. Si alguien te pregunta, do you have a boyfriend? ¿Tienes novio? Puedes decir, yes, I do. O puedes decir, no, I don't. I'm single. No, I don't. I'm single. No, no tengo. Estoy soltero o soltera. To hang out. To hang out es un verbo frasal. Significa que esta palabrita al final, out, no va a cambiar sin importar de quién estamos hablando. To hang out significa compartir tiempo, pasar tiempo con alguien de una forma divertida, relajada, casual, algo así. I like to hang out with my friends. I like to hang out
with my friends. Me gusta pasar el tiempo con mis amigos. Maybe. Maybe. Tal vez. Maybe we can hang out sometime. Maybe we can hang out sometime. Tal vez podemos compartir en algún momento. Just as friends. Just as friends. Solo como amigos. To go. To go. Significa ir. To go out significa salir. To go out. To go out with me. To go out with me. Salir conmigo. Do you want to go out with me? Do you want to go out with me? ¿Quieres salir conmigo? Like on a date? Like on a date? Es decir, tener una cita. Significant other. Significant other. Significa pareja. Tu significant other puede ser tu husband, wife, boyfriend o girlfriend. To bring. To bring. Llevar o traer. You can bring your significant other to the party. Puedes llevar a tu pareja a la fiesta. Significant other en inglés parece un poco formal. En este ejemplo tiene sentido. Pero no sería tan común decir I want to bring my significant other to the party. Quiero llevar a mi pareja a la fiesta. Si tú vas a hablar de tu significant other, de tu pareja, es más común especificar quién es. Por ejemplo, I want to bring my girlfriend to the party. I want to bring my wife to the party. Ser un poco más específico en vez de tan general y decir significant other. I want to bring my girlfriend. Quiero llevar a mi novia. Otro ejemplo, Kelsey lives with her significant other. Kelsey vive con su pareja, suena mejor decir Kelsey lives with her husband. Especificar. Kelsey vive con su esposo. Quiero decir, ellos están casados y tienen una familia grande con 6 hijos. Ok, vamos a desglosar esto por parte. Ellos están casados. They are married. Y tienen and have una familia grande. A big family. Con 6 hijos. Con 6 hijos. With 6 kids. They are married and have a big family with 6 kids. Husband and wife. Husband and wife. Esposo y esposa. Anna has a boyfriend. Anna tiene un novio. Kurt has a girlfriend. Kurt tiene una novia. Boyfriend, girlfriend. Are you married or are you single? ¿Estás casado o estás soltero? In a relationship.
relationship. En una relación. Are you married or are you single? Puedes responder. I'm not married, but I'm in a relationship. No estoy casado, pero estoy en una relación.